La revista especializada en tecnología Wired se refiere al ruido blanco como un sonido que tiene la misma energía por ciclo. Esto significa que su frecuencia es completamente plana, sin alteraciones, por ejemplo, los latidos del corazón. Mientras tanto, en Very Well Family exponen que el ruido blanco crea un ambiente cómodo, parecido a un útero, que calma a los bebés ansiosos, animándolos a dejar de llorar y quedarse dormidos más rápido y por más tiempo. Que tenga similitudes al útero ayuda a tu bebé a la transición de un espacio a otro. Recuerda que después del parto, cambió su ambiente de forma muy abrupta y se enfrenta a algo totalmente nuevo. El silencio de su habitación podría estarle causando un temor o nerviosismo, por ello se recomienda el ruido blanco.